Hola, ¿cómo estás? Soy Sonozan. Hoy es en 산이 뭐야? En 산. Mañana eh, eh, este es la casa, mi padre. La- muy, muy genial. Mi padre gusta la montaña, 그래, montaña, 산, montaña. También me gusta montaña y montañas. Libro es de Buenos Aires. 안녕하세요, 손우성입니다. 이곳은 제 아버지의 별장이에요. 별장. 조그만 산 위의 집. 제 아버지는 산을 좋아하십니다. 저도 아버지를 닮아서 산이 좋고 나무가 좋고 이 맑은 공기가 좋아요. 천상 산골 촌놈입니다. 시골 사람이에요. 촌사람. 무뚝뚝한 경상도 촌사람입니다. 바이바이.